Npis puas sab koj? Tsis sab. Wb so ib pliag mam li zaum dua yom. Tau li hov tau. Puas sab koj? Tsis sab. Tub Npis, ua tsaug hnub no koj tuaj nrog kuv zom zeb os. Yog hais tias tsis muaj koj ntseeg tam sim no kuv twb zom tsis tau tag na. Tsis ua li cas na Xyooj Yeem, yog koj ces txawm leej tsis los kuv yeej txaus sab tag li os. Koj niam, koj npaj kawm koj yuav mus dab tsi na? Kuv mus ntsis nram teb thiab kuv de qhov zaub npua na ha. Ua cas koj tsis saib koj niag ntxhais cas muaj niag Hmoob sawv ntxov tuaj nrog koj niag ntxhais zom zeb, hais kuag lus Hmoob Lees kuag Hmoob Dawb na, koj mus saib na, mus xyuas saib yog leej twg. Kuv twb hnov kawg los mas, tab sis kuv tsis tau khoom mus saib, mus wb mus saib seb. Xyooj Yeem, ib pliag puas kam kuv nrog koj mus teb hab os? Tau mas, seb koj tsis xav mus xwb os Tub Npis. Xav ho. Mas saib seb leej twg os. Me nai, koj pheej nrog leej twg tham, tham kuag lus Hmoob Ntsuab kuag lus Hmoob Dawb na? Me tub, koj lub npe hu cas thiab? Koj nyob qhov twg tuaj thiab koj niam koj txiv hu cas? Kuv lub npe hu Npis no, kuv nyob sab nraug lub zog hu Taj Nqeeb no tuaj. Ntawd ne koj yog Hmoob Dawb tiag tiag los yog koj Hmoob Ntsuab tiag tiag? Cas koj hais lus tsis meej hlo li mas? Nas Haj Is, kuv qha me, kuv yog Hmoob Ntsuab. Nej tsuas yog cov Hmoob Ntsuab uas noj neeg nyob nram tej nqeeb nraug npog yog? Yog li ntawd txij hnub no tod koj tsis txhob tuaj tham kuv tus ntxhais lawm, kuv yeej tsis pub tham koj los. Kuv hais rau koj xwb na. Txiv pluav hais tias yog peb cov Hmoob Ntsuab no mas noj neeg dhau lawm, peb cov no peb ntshai tsam nej ho muab peb cov neeg noj thiab. Hais no koj paub xwb, tsis pub kuv tus ntxhais tham koj lawm. Koj niam, coj ntxhais mus tsev. Mus na, koj tsis paub ntshai los koj tsis hnov koj txiv hais los? Paub ntshai li na. Tsis tau kuv tus ntxhais tham koj lawm. Koj tsis tuaj tsuj ib tag ntawm kuv lub tsev no, yog koj tseem tuaj tsuj ib tag thiab kuv rho phom caum koj ntag na. Los koj txiv, tsis mus na, txhob tuaj na. Txawm has tas wb yuav sib hlub npaum twg los koj na, koj ib puas yeej tsis pum zoo rau koj hab kuv wb lus sib hlub. Vim kuv yog tus koj nam hab koj ib puas tsis nyiam. Puas thaj li txwm txhav tsis pub wb lus sib yuav, vim has tas kuv yog Moob Ntsuab noj neeg, ho koj no yog Moob Dlawb. Yog wb lus sib tau, ces tej laus yuav ua plaub ua ntug. Txawm has tas kuv yog Moob Ntsuab noj neeg, los kuv yeej muab lub sab hlub koj tag, yuav tsis dag tsis ntxas, yuav tsis pub koj poob kua muag. Es thov koj nam hab koj ib puas nkag sab. Txawm tas yav tag lug peb yuav noj tuab neeg, los nws tsuas yog peb ua raws txuj cai. Tab sis nam nuav peb twb hloov mus lawm, peb twb tsis noj tuab neeg lawm ne. Tub Npis, koj tuaj no? Kuv tuaj. Es Seej Yeem, koj nam koj yim puab tsis pub sib tham ces hnub no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm, koj puas kam? Txhob dag. Tiag tiag ho. Koj puas kam? Kam mas. Tiag tiag lawm? Tiag mas. Ces wb mus yom. Txawm has tas kuv yog Hmoob ntsuab no neeg los kuv yeej muab lub sab lub koj tag, yuav tsis dag tsis ntxas, yuav tsis pub koj poob kua muag. Es thov koj nam hab koj yim puab ho nkag sab dhau. Yog yuav txwv yuav txav, cas tsis txwv txav puag thaum ntxub. Es tam sim nuav wb twb sib hlub heev lawm, es ho yuav muab wb cais ib leeg ib qho, es wb yuav ua caag sib ncu txog hnub tuag. Txawm has tas kuv yog Hmoob ntsuab no neeg los kuv yeej muab lub sab lub koj tag, yuav tsis dag tsis ntxas, yuav tsis pub koj poob kua muag. Es thov koj nam hab koj yim puab ho nkag sab.